Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv Yis nim Nyiaj Xaiv Kawm yuav los teb cov viv ncaus ob peb lo lus nug na. Muaj ib tug viv ncaus nws sau ntawv comment rau kuv hais tias, niam laus, yog thaum kuv muaj ib tug Facebook fan page lawm es kuv xav muab kuv tus fan page ntawd pauv npe los yog hloov dua lub npe tshiab es hloov puas tau no na. Kuv teb rau koj hais tias hloov tau, hais txog kev pauv npe, tsis hais pauv npe ntawm koj tus Facebook xuam tua los yog koj tus fan page los yog koj tshooj YouTube, txhua yam cov npe ntawm uas koj tau taab tseg ntawd koj hloov tau ib yam na. Tiam sis kev hloov npe ntawm koj tus Facebook fan page ntawd no ces nws yuav hloov nyuab zog na. Yog koj yuav mus hloov hauv Facebook xwb no ces nws yuav ua nyuab zog, nws yuav ua hloov tsis tshua tau. Yog li ntawd hnub no yog koj tsis tau txawj no ces los caum kuv qhov clip ntawm no saib raws ua li kuv qhia no, kuv yuav coj peb mus kawm ua ke. Tiam sis ua ntej yuav mus hloov lub npe fan page no, kuv qhia rau nej hais tias nej yuav tsum tau mus rub ib lub app los mus pab hloov mas thiaj li yuav hloov tau na. Lub app ntawm no nws hu hais tias tua cam kan page no na. Yog hais tias nej tsis tau muaj no ces los peb mus download ua ke nyob rau hauv Play Store, kuv yuav qhia taab tes vib thi download, vib thi siv txhua yam tag nrho rau nej na. Lub app ntawm no no ces nws los pab rau kom yus mus pauv hloov lub npe hauv fan page thiab mus tso duab tso qhob mus taab qhaj no mas nyob rau hauv koj tus fan page mas nws ua tau yooj yim dua li koj nkag tom Facebook na. Ces leej twg tsis tau muaj no ces mus peb download ua ke thiab kuv yuav qhia vib thi siv rau peb sawv daws yom. Mus peb mus saib tau. Yog li ntawd los peb mus saib ua ke na. Ua ntej no kuv yuav qhia hais tias fan page nws zoo li no na yom. Piv xam hais tias tam sim no kuv tus Facebook ces yog tus no, ces kuv xav mus pauv lub npe fan page ntawm no. Nkag mus saib kuv cov page tso yom, kuv yuav qhia hais tias kuv yuav hloov lub npe fan page hauv qab no na. Piv xam hais tias kuv yuav mus hloov lub npe fan page no na. Kuv yuav mus hloov lub npe fan page hais tias muag khoom muaj hmoo no na. Kuv muaj ntau ntau tus page tiam sis kuv yuav mus pauv tus lub npe page ntawd hais tias muag khoom muaj hmoo no los sau hais tias muag khoom online no na. Kuv yuav sau pauv caj lub npe hais tias muag khoom muaj hmoo no los ua muag khoom online. Ces yuav pauv li cas no na? Ces thib no kuv neb nam tus page kuv yuav pauv li no xwb ces peb mus download ib lub app uas kuv hais puas tab ntawd hais tias lub app tua cam kan page ntawd nyob rau hauv Play Store na, mus download lub ntawd los pab mas thiaj li pauv npe yooj yim os. Ces peb mus nkag rau ntawm Play Store no yom, Play Store peb txhua leej txhua tus yeej muaj nyob rau hauv xov tooj. Yog leej twg pom ces tau tes rau lub Play Store no na. Ces nkag mus hauv Play Store ces nws yuav zoo li no na. Ces koj mus sau rau ntawm qhov khoob ham no, tau tes rau tshooj no hais tias, koj sau hais tias tua cam kan page no na. Nws yuav tawm li no los tua cam kan page no na, yog koj mus tau tes rau ces nws yuav tawm li no los hais tias tua cam kan na nais Facebook no na. Nws yuav yog tus chij daj daj li ntawm no, ces nej mus tau tes rau lub pum ntsuab ntsuab tiv taaj ntawm no. Ces nws tab tom tiv taaj na, yuav siv sij hawm tos ntev me ntsis rau qhov tias nws qhov cam yog 96, 69 meg thiab na yom, ces yuav tau tos me ntsis na, tau nws download lub app no tag tso ces peb mam li mus taab page ua ke na. Ok, thaum zoo li no ces yog nws tiv taaj tau lub app no lawm na, ces peb mus tau tes rau ntawm lub pob ntsuab ntsuab no hais tias pawj no na. Nws yuav nkag mus rau tom lub nab taaj li no. Yog li ntawd ces thaum nws nkag hauv lub app lawm ces nws yuav tawm li no los na, hais tias dam nws kan tom nws tshwj, nws yuav sau koj lub npe Facebook na. Ces koj mus tau tes rau ntawm qhov dam nws kan tom no, lub pob xiav no. Ces nws yuav nkag mus rau hauv yus tus fan page lawm na. Ok, nws yuav nkag mus li no na. Yog hais tias koj muaj ntau ntau tus page ces nws yuav nkag mus rau ib tug page nyob rau hauv na. Tiam sis mas tsis ua cas, yog koj txawm muaj ntau tus thiab, ib tug xwb no ces yeej nkag kiag rau koj tus phem li os. Tiam sis kuv ces kuv muaj ntau ntau tus phem ces nws yuav nkag rau tus no na. Ces txawm hais tias koj muaj ib tug xwb los mus pauv tau, koj muaj ntau ntau tus los seb koj yuav pauv tus twg no ces mus taus tias rau lub paj pem no. Ces nws twb muaj yus cov fan page nyob rau hauv no tag nrho, seb koj yuav mus pauv tus twg no ces koj mus taus tias rau xwb mas. Ho yog koj tshwm koj tus fan page lawm koj hais tias pauv li no xwb no ces koj cia li mus pauv kiag ntawm no xwb los yeej tau. Ces kuv yuav mus pauv li tus kuv hais puas tab na. Kuv yuav mus pauv rau ntawm tus hais tias muag khoom muag hmoo na. Piv xam hais tias tus no kuv yuav muab pauv na, kuv yuav muab hloov hais tias muag khoom online no na. Ces thaum nkag tau koj tus fan page li no lawm ces koj mus taus tes rau lub nab kab pauv tom kawg tom no. Ces nws yuav tawm li no los na, ces koj mus nyem rau ntawm qhov tab qhaj na, taus tes rau qhov tab qhaj, kas tab qhaj thib ib no. Ces nws yuav nkag rau qhov hauv no lawm, ces koj mus taus tes rau ntawm qhov sau hais tias qhob mus phem ntawm muaj tus xom no na. Taus tes rau ntawm qhob mus phem no. Ces nws yuav nkag kiag mus rau lub nab taaj zoo li no lawm na. Ces nws yuav keb khais xwb, keb khais xwb phuj xaib phem, thiab nws yuav muaj rau qhob mus ntau ntau yam no na. Ces kuv lub npe fan page kuv sau hais tias muag khoom muag hmoo no ces tam sim no kuv xav mus muab pauv hais tias muag khoom online no na. Ces koj mus taus tes rau ntawm qhov yus lub npe fan page ntawm na, ces koj mus, lwm txawm hais tias koj pauv tag nrho los yeej tau, ho kuv pauv me ntsis xwb los yeej tau na. Kuv muab sau dua hais tias muag khoom muag hmoo, muag khoom online no xav yom. Muag khoom online. Nyob Npos Kaub no na, kuv nyob Npos Kaub yog kuv sau li no, kuv piv xam hais tias kuv mus rau lub npe fan page li no na. Ces nej saib qhov muaj ib qho ntawv Thaib sau hauv qab no, nws sau hais tias หากคำขอของคุณได้รับการอนุมัติ อาจจะมีการกำหนดให้เพจของคุณยังคงเผยแพร่ต่อเป็นไปในเวลา 7 วัน no na. Ces thaum koj ua li no tag ces nws yuav Facebook lawv a nub nyaj thiab tsis a nub nyaj no lawv mam li sau ntawv ceeb rau tom koj tus Facebook xuab tuas. Ces ib pliag kuv mam qhia peb saib hais tias yuav mus ceeb li cas no. Thaum koj rau npe li no tag lawm na, koj mus hloov npe li no tag lawm ces koj liaj liaj los hauv qab no, plhws los hauv qab no ces nws muaj lub pob npas thwm xis hauv qab no na. Ces koj mus taus tes rau qhov npas thwm hauv qab no. Ok, li no xwb ces nws sau li ib qho ntawv no hais tias เรากำลังตรวจสอบคำขอของคุณ คุณจะได้รับอีเมลในไม่ช้า no na. Ces li no xwb ces tag lawm na, ces koj mus, koj tawm ntawm tus lub app no los tau na. Koj tawm ntawm lub app no tau lawm ces koj mus saib tom koj tus Facebook na, thiab no peb mus saib tom tus Facebook hais tias seb Facebook lawv ceeb li cas tuaj na. Yog li ntawd thaum peb pauv tag lawm li ib nyuag pliag li uas ob peb nas this ntawd no ces peb mus tshawb saib tom peb tus Facebook seb Facebook lawv puas ceeb twm tuaj rau peb hais tias hloov tau los tsis tau no na. Ces peb los mus nkag hauv tus Facebook xuam tua li no ntawm no, taus tes rau hauv peb tus Facebook xuam tua no, ces mus saib ntawm lub tswb no na. Nej saib ntawm lub tswb no, nws twb sau ceeb twm tuaj rau kuv los tau 10 tawm 20 nas this no na. Kuv mus hloov ob tug puas tab, kuv hloov ib tug ntawd tag kuv rov qab mus hloov dua ib tug tshiab thiab ces nws thiaj muaj ob qho ceeb twm ntawm no. Nws yog qhov no na, nws sau hais tias คำขอให้เปลี่ยนชื่อเพจของคุณได้รับอนุมัติแล้ว no na. Ces li no ces twb hais tias nej pauv tau lub npe fanpage lawm na. Ces nej mus saib tus fanpage uas nej tau tab tseg rau hauv tus Facebook xuam tua no na, nej saib kuv coj nej mus saib os, taus tes rau qhov no, ces mus saib tus fanpage na. Nws tshwm li no lawm na, nws sau hais tias muag khoom online nyob Npos Kaub li puas tab kuv tau qhia ntawd lawm na. Li no xwb, kev tab, kev mus hloov pauv lub npe fanpage ntawm yus tus Face ntawd ces nws tsuas muaj li no xwb. Ces tsuas tag li no xwb, hais txog vib thib pauv lub npe ntawm fanpage ces yooj yooj yim li no xwb. Leej twg ho ua raws li kuv qhia no tsis tau thiab tsis nkag siab qhov twg no los sau ntawv rau kuv nug kuv tau na. Tiam sis xav kom sawv daws nkag siab hais tias kev nkag mus pauv hloov lub npe ntawm tus fanpage ntawd no mas nws tsis yooj yim li hloov lub npe ntawm Facebook xuam tua na. Facebook xuam tua ces koj mus hloov thaum twg los tau, koj hloov tag nrho ces yeej tshwm kiag qhov hloov ntawd lawm. Tiam sis Facebook fanpage no mas yuav tau kev tso cai los ntawm Facebook tso. Yog thaum koj mus pauv tag lawm Facebook tsis tso cai ces koj yeej hloov tsis tau thiab na. Qhov nws yuav hloov tau yooj yim thiab tsis yooj yim no, nws khwb kap ntawm koj tus fanpage los yog nws nyob rau ntawm koj tus fanpage ntawd hais tias puas tau muaj neeg tiv tam caum koj coob no na. Yog koj tus fanpage ntawd koj nyuam qhuav ua tshiab tsis tau muaj neeg caum coob heev no ces koj mus thov pauv npe li kuv qhia ntawd tag ces nws yuav hloov tau rau koj lub npe lawm ntawm fanpage lawm. Tiam sis yog thaum koj ua raws li kuv qhia ntawd tag es koj mus saib koj tus fanpage ntawd nws yeej tsis hloov li los yog Facebook lawv tsis ceeb twm tuaj rau koj hais tias pauv tau li no ces thwm tias koj tus fanpage ntawd hloov tsis tau npe na. Vim hais tias cov hloov tsis tau npe no nws yog cov fanpage uas twb muaj tib neeg caum thiab tiv tam koj coob coob lawm ces Facebook lawv tsis tshua kam hloov. Yog hais tias lawv muab hloov ces tsam cov tib neeg nws caum tiv tam koj ntawd lawv tsis paub koj zoo lawm no na yom, lawv tsis paub tias koj puas yog tus tseeb los yog tus cuav lawm no ces lawv tsis tshua tso cai rau koj hloov. Lawv tsuas tso cai rau cov fanpage uas neeg tsawg tsawg no ces lawv tso cai thiab lawv kam hloov rau yus yooj yim zog. Tiam sis yog koj tus fanpage es tib neeg twb caum coob coob ntau phav leej lawm no ces thaum koj los mus hloov npe ntawd ces lawv tsuas hais tias nyob tos lawv mam teb rau koj hais tias hloov tau los tsis tau xwb no. Tiam sis mas tej thaum ces cia li hloov tsis tau, cia li ntsiag to hloov tsis tau ces thwm tias koj tus fanpage ntawd hloov npe tsis tau na. Yog li ntawd yog leej twg ua raws kuv qhov clip uas pauv npe ntawd tag lawm ho pauv tsis tau no los txhob xav li cas vim hais tias nws yeej nyob rau ntawm Facebook lawv tso cai xwb, nws tsis zoo li Facebook xuaj tua es koj mus hloov kiag tam sim ntawd ces yuav tau. Koj yuav mus sau ntawd tag nyob tos Facebook lawv a nub nyaj no ces lawv tso cai ces koj mam li hloov tau xwb. Ces lawv yuav saib rau koj tus fanpage hais tias puas muaj neeg coob los tsis coob mam li thiaj tso cai rau koj hloov na. Ces yog li ntawd leej twg ho xav hloov npe ntawm fanpage no los koj mus ua raws li kuv qhia no, yog hais tias tau no ces thwm tias koj tus fanpage ntawd nws tsis tau muaj neeg coob ces hloov yooj yim. Tiam sis tsis tau no los txhob tu siab vim hais tias lawv txoj cai, Facebook lawv txoj cai yeej zoo li ntawd. Ces leej twg ho tsis tau txawj no los ua raws li kuv qhov kuv qhia no, yog ua tsis tau thiab tsis nkag siab qhov twg no los comment thiab sau ntawv rau kuv tus Facebook niam Nyiaj Xaiv Kawm los yog Yim Yaj Xyooj Yaj tau na. Kuv muaj ob tug Facebook no, leej twg tsis nkag siab qhov twg no los sau ntawv rau kuv tau, tsis li ntawd los comment rau hauv kuv qhov video hauv qab no, kuv mam li los teb rau peb na.